Na marnatapak hami hulahula raja sian i parboru dohot bere. I ma songon hatanta di tonggo raja na bodari, dung sidung tulang Harianja, sahat ma tu hami hulahula sian i na laho pasahat tujung tu boru nami. Jadi mauliate ma tapasahat tu Tuhanta, boi hita didongani di bagasan hahipason, molo tung pe di bagasan lungun ni roha hita. Jadi songon acara di hita, parjolo ma marende, dung i martangiang, dung i pasahaton nami ma tujung ni boru nami. Dung i sidung i, ba sahat ma tu hita na mandok hata, hupasahat hami ma angka perwakilan boru dohot bere. Dung i hupasahat hami ma annon tu Raja Saripa, Regensi Jatiasih, pasahathon hata. Annon hupasahat hami ma tu natuatua ni Sianipar, na merangkap ma i annon dohot angka pengurus BPH Raja Sianipar ate. Jadi mauliate, adong na hurang. Jadi paniaran pe annon adong ma sangkapmu salah satu ate. On nama acaranta, anggo annon di ulaon umum, holan na pasahathon pangakuon nama hita tu raja ni amangborunta. Ndang adong pola disi be acara ate. Jadi mauliate ma. Jadi asa tapasada ma roha dohot pingkiranta di parmusik nami, ende tolu tolu opat, na sahat jolma ingkon mate. Na sahat jolma ingkon mate, ingkon mago siungki. Na sahat jolma ingkon mate, ingkon mago siungki. Na mangolu ingkon mate, asa tung denggan muse. Na mangolu ingkon mate, asa tung denggan muse. Daging on do gabe bangke, jala ingkon do malangke. Asa surut bangkit i tu hasangaponna i. Asa surut bangkit i tu hasangaponna i. Pujipujian dohot hamauliateon ma disomba rohanami tu adopanmu, Debata Jahowa parasi roha na sumurung, na tangkas hutanda hami marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Tongtong do hami mandokkon mauliate tu adopanmu na badia i ale Tuhan, ala hupangkilalahon hami do pandonganionmu, asi dohot holong roham, panggomgommu di hami ale Tuhan. Boi hami di inganan on ale Tuhan, pajumpang hami i ma dohot keluarga ni amangborunami Raja Aritonang, keluarga ni boru helanami dison. I ma ale Tuhan naung jumolo dialap Ho, Ama, sian tongatonga ni nasida, sian tongatonganami. Tung mansai limut do rohanami ale Tuhan sian harajaonmu hami. Alai na pos do rohanami di angka pangkirimon na tongtong holonganmu di hami, hangoluan las saleleng-lelengna. Songon i ma nang tu helanami dison ale Tuhan. Alani i ma ale Tuhan, naeng pasahatonnami ma holongnami tu borunami, tu berenami saluhutna. Alani i pargogoi ma hami ale Tuhan, dongani ma hami, asa tongtong marhitehite hatami hupasahat hami penghiburan dohot pangapulion. Hatamu na mandok di 1 Tesalonika 4 ayat 11, asa ganup ma hami masiampulan di angka na jumolo marujung. I ma haroronnami ale Tuhan, jongjongi ma punguannami on, asa marhitehite hatami hupasahat hami tarapul saluhutna keluarga ni helanami on na di tinggalhonsa. Mauliate ma Tuhan, dosa pangalaosionnami sesa ma i, asa ganup hami mandapot asi dohot holong ni roham. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami, hami martangiang. Amen. 7. Jadi songon i ma di hamu amangborunami. Hombar tu Tombur Raja Tanabodari hami hulahulamuna Raja Sianipar ma anggo na pasahathon tujung. Jala i tu pasahathon i asa singkop adat i. Jadi i ma na boi huulahon hami. Nang songon i pe nang di ho ito, pasahathon ni angka bapamu ma angka ulos tujung tu ho. Asa ungkap ma antong angka na lungun, ungkap angka ilu sian pamerenganmu sian simalolongmu ate. Jala ro ma angka na tiur tu angka ari na naeng ro, ito da. Jadi sabar ma, boha, songon hita na ingkon sude do na laho mate. Termasuk do hita, termasuk do ahu. Holan tingki gula tu boto, ise ma angka na parjolo sian hita na ro dison ate. I ma na longan ito. Jadi songon i ma, pasahatonnami ma ulos tujung ni ibotongku, dohot boha do di bagasan dungka dipasahathon tu ho. Alai nunga Tuhanta na mangalap hela on, bapa on, ingkon tulus do rohanta. Jadi unang be hita berhenti, mago ma angka parpuluh sampulu ito, margogo ma ho ito boru, hupasahat hami ma tujung on tu ho. Pasahat ma songon na hupasahat nangkiningan i. Molo porsea hita, na mate Jesus jala na hehe. Songon i do muse angka na mate di bagasan Jesus Kristus, paheheonna rap dohot Amanta di surgo. I ma Jahowa Tuhanta, marhite Jesus Kristus na dapot. I ma songon pangkirimon di hita be. Boto da boru da, pos ma roha Tuhanta manang marpargogoi ho. Jadi mauliate.